Үтүө күнүнэн, мин Ирена Файрушна диэммин, оннуттан бу уруларга биһилэх бэйэм дизайнынан хайдах заказтааппын кэпсиэхпин баҕарабын, уонна туох суолталаан кэпсиэхпин баҕарабын сөп. Бастакы биһилэҕим буоллаҕынан бу изумрудтаах, бриллианнардаах уонна белое золото сөп. Бу буоллаҕынан мин 2021 сыллаахха сакаастаабытым. Бу суолтата диэн буоллаҕынан, холобур, бу биһилэхтэри мин кэннибиттэн оҕолорбор хаалар наследством буолар сөп. Оннуттан бу таастара боростуой мээнэҕэ буолбатах. Бу буолан холобур изумруд хас биирдии оҕобор били знак зодиака диэнинэн суолталаах бу таастар буоллар сөп. Онтон бу бастакы биһилэҕим ханнык оҕор хааларын эппэппин диин. Сөп. Онно буоллаана бу соторутааҕыта хакаастаабыт биһилэҕим бу маннык курдук буолар. Олох эмиэ бэйэм дизайнаабытым, бэйэм баҕарбытым курдук хакаастаабытым. Розовый сапфир, онтон бу маркиз огранкалаах бриллианнардаах. Сөп уонна үһүс биһилэхпин буоллаҕына кэнники хакастым. Кыракый уол бар, кини булан кэргэнигэр, будущий кэргэнигэр предложение оҥороругар бэлэхтиирин курдук универсальный соҕус биһилэх хакастыахтаахпын. Ол курдук бу биһилэхтэр миэнэ мээнэҕэ буолбатахтар, боростуой буолбатахтар, олус суолталаахтар. Оннук курдук бу уруулар эһиэхэ хайдах баҕарар эһиги дизайнгытынан киэргэл оҥоруохтарын сөп. Маннык үчүгэй баатыга эһиэхэ хас биирдии баҕарбыт тааскатын барытын булаллар. Да, холобур була мин манныгы баҕарбытым диэбитим, бу изумруд баҕарбытым диэбитим, маннык огранкалаах диэбитим, онно манныгы булбуттара. Вот онон бэйэҕит эмэ хакастыаххытын сөп. Олох хас биирдии киһиэхэ индивидуальный подходтаахтар.